Je me souviens de cette nuit comme si elle avait gravé chaque goutte de pluie dans ma peau. Ma mère, les yeux rougis par la rage et les larmes, m'avait poussé dehors, claquant la porte de notre appartement parisien avec une violence qui résonnait encore dans mes os. « Tu n'es plus ma fille » avait-elle hurlé, sa voix brisée par un mélange de dégoût et de douleur que je n'oublierai jamais. Sous l'averse torrentielle de cette fin d'automne, je me tenais là, trempée jusqu'aux os, mes valises jetées à mes pieds comme des ordures. J'avais 22 ans. Et mon monde s'effondrait parce que j'aimais une femme. Juliette. Son nom seul suffisait à réchauffer mon cœur gelé. Mais en cet instant, il n'y avait que le froid, la solitude et l'incompréhension qui me submergeaient. Paris. Cette ville que j'adorais pour ses lumières et ses mystères, me semblait soudain hostile. Les rues du Marais, habituellement vibrantes de vie, étaient désertées par la tempête. Je serrais ma guitare contre moi, mon unique compagne fidèle, comme un bouclier contre le destin cruel qui m'avait mené là. Comment en étais-je arrivé à ce point? Tout avait commencé des mois plus tôt, dans une petite salle de concert où j'avais rencontré Juliette. J'étais née à Paris, dans une famille bourgeoise où les traditions pesaient plus lourd que les rêves. Ma mère, veuve depuis la mort de mon père quand j'avais 10 ans, s'était accrochée à une vie rigide, faite de messes dominicales et de convenances sociales. Elle travaillait comme professeure de littérature au lycée, et son univers se limitait aux classiques français, Balzac, Hugo, Proust. Moi, Louise, j'avais hérité de son amour pour les mots, mais je les transformais en chansons, en mélodies qui exprimaient ce qu'elle refusait d'entendre. À l'université, j'étudiais la musique, un choix qu'elle tolérait à peine. C'est un passe-temps, pas une carrière, disait-elle souvent, avec ce ton qui masquait son inquiétude. Mais la musique était ma respiration, surtout depuis que j'avais découvert ma voix. Cette tessiture chaude et profonde qui faisait vibrer les cordes de ma guitare comme une extension de mon âme. C'est lors d'un open mic dans un café du quartier latin que j'avais vu Juliette pour la première fois. Elle était assise au fond, un verre de vin rouge à la main. Ses cheveux noirs coupés courts encadrant un visage aux traits fins et déterminés. 24 ans. Étudiante en art, elle peignait des toiles abstraites qui capturaient l'essence des émotions humaines. Quand je suis montée sur scène, nerveuse, et que j'ai entonné une ballade sur l'amour perdu, ses yeux n'ont plus quitté les miens. Après mon set, elle s'est approchée. Ta voix. Elle m'a transpercée, m'a-t-elle dit. Avec un accent parisien pur, teinté d'une douceur qui contrastait avec son regard intense. Nous avons parlé jusqu'à la fermeture du café, de nos passions, de nos doutes. Juliette venait d'une famille plus libérale, mais elle cachait elle aussi des secrets, une rupture récente avec une petite amie qui l'avait laissée méfiante envers l'amour. Notre amitié s'est transformée en quelque chose de plus profond presque naturellement. Des promenades le long de la Seine, des après-midi à chanter dans des parcs, des nuits à partager des confidences. La première fois que nos lèvres se sont effleurées, c'était sous un pont, au crépuscule. Un baiser timide, chargé d'une émotion qui m'a fait trembler. Je t'aime, Louise, avait murmuré Juliette, et j'avais répondu en l'embrassant plus fort, comme si le monde entier pouvait disparaître. Mais le monde ne disparaît pas. Ma mère avait commencé à suspecter quelque chose.
Des appels manqués. Des sorties tardives. Un soir, elle avait fouillé ma chambre et trouvé des lettres. Des photos. L'affrontement avait été inévitable. C'est contre nature, avait-elle crié, brandissant une photo de nous deux enlacés. J'avais essayé de lui expliquer. De lui dire que l'amour n'avait pas de genre. Mais ses larmes avaient coulé. Et sa colère avait explosé. Et me voilà. Sous la pluie. Appelant Juliette en sanglots. Elle était arrivée en taxi. Me serrant dans ses bras sans un mot. M'emmenant chez elle. Un petit studio dans le 18e arrondissement. Cette nuit-là. Blottie contre elle. J'ai pleuré jusqu'à l'épuisement. On va s'en sortir, m'avait-elle chuchoté. Mais au fond de moi, je sentais un vide immense. Un gouffre que même son amour ne pouvait combler entièrement. Les jours suivants furent un tourbillon de survie. Je dormais sur son canapé, cherchant du travail comme serveuse tout en continuant à composer. Juliette m'encourageait, me poussant à auditionner pour des concours de chant. Ta voix est un don. Louise. Ne la laisse pas se taire. Mais la douleur de l'abandon maternel me rongeait. Je rêvais de ma mère, de son regard déçu, et je me réveillais en sueur. Un secret plus sombre planait, ma mère n'était pas seulement conservatrice, elle cachait un passé. J'avais entendu des rumeurs familiales sur une tante disparue, mais je n'y avais jamais prêté attention. C'est Juliette qui, en fouillant par curiosité, avait découvert une vieille lettre dans mes affaires. Ma mère avait eu une sœur lesbienne, chassée de la maison par mes grands-parents. L'hypocrisie me frappa comme un coup de poignard. Je décidai de confronter ma mère, mais elle refusa de me voir. Laisse-moi tranquille, m'avait-elle dit au téléphone, la voix tremblante. Ce rejet alimenta ma rage, que je canalisais dans mes chansons. Une en particulier, Pluie d'adieu, devint mon cri du cœur, des paroles sur l'amour banni. La famille brisée. Chantée avec une intensité qui faisait frissonner. Juliette et moi nous rapprochions. Notre lien se forgeant dans l'adversité. Mais des doutes surgissaient. Était-ce de l'amour vrai? Ou une dépendance née de la crise? Elle avait ses propres démons, une ex-possessive qui ressurgissait, envoyant des messages menaçants. Je ne te laisserai pas partir si facilement, disait l'une d'elles. Un soir, après une dispute futile sur l'argent, Juliette avoua, j'ai peur. Louise. Peur que tout ça nous détruise. Ces mots me blessèrent, ravivant mes insécurités. Étais-je prête pour cet amour? Ou étais-je juste en fuite? Pourtant, au milieu du chaos, une opportunité se présenta, un concours national de talent. La Voix de France. Juliette m'inscrivit en secret. C'est ton moment, dit-elle. Tremblante, je passai l'audition, et ma performance fit sensation. Les juges, émus, me sélectionnèrent. Ainsi commença mon ascension. Mais avec elle, de nouveaux conflits. Ma mère apprit pour le concours par la presse. Elle m'appela. Furieuse, tu oses te montrer en public avec ça? Ça, c'était mon orientation, qu'elle refusait de nommer. Juliette, jalouse de mon temps passé en répétition, commença à s'éloigner. Tu changes. Louise.
Ces mots étaient un poison lent. Le concours La Voix de France devint mon refuge et mon tourment. Chaque épisode télévisé me propulsait sous les projecteurs, ma voix résonnant dans des millions de foyers. Mais derrière les applaudissements, les fissures dans ma vie personnelle s'agrandissaient. Juliette et moi passions de moins en moins de temps ensemble, elle peignait tard le soir, prétextant l'inspiration, tandis que je rentrais épuisé des studios. Un soir, après une performance où j'avais chanté « Pluie d'adieu », dédié implicitement à ma mère, je reçus un message anonyme « Ta voix est belle, mais ta vie est un mensonge ». Mon cœur se serra. Était-ce l'ex de Juliette? Ou pire, quelqu'un de ma famille? Je confiai mes craintes à Juliette, mais elle balaya l'air d'un geste. C'est rien. Juste des jaloux. Son ton distant me blessa. Notre relation, autrefois passionnée, se teintait de routine et de reproches. Tu es obsédé par ta carrière? Me dit-elle un jour, les yeux emplis de larmes. Et toi? Par tes doutes? Répliquai-je, regrettant aussitôt mes mots. Au fond, je savais que le vrai problème était plus profond. Juliette portait le poids de son propre coming out raté, ses parents, bien que libéraux, avaient minimisé ses sentiments, la traitant comme une phase. Ils disent que c'est moderne, mais au fond, ils espèrent un gendre, m'avait-elle avoué une nuit. Cela la rendait vulnérable, et mon succès naissant la renvoyait à ses échecs artistiques. Pendant ce temps, ma mère observait de loin. J'appris par une cousine qu'elle suivait le concours religieusement, mais sans un mot pour moi. Cette hypocrisie me rongeait. Comment pouvait-elle m'avoir chassé pour qui j'aimais? Tout en étant fière de ma voix? Un tournant survint lors des quarts de finale. Je choisis de chanter une chanson originale sur l'amour interdit, inspirée de notre histoire. Les juges furent conquis, et le public en délire. Mais en coulisses, Juliette m'attendait, le visage pâle. C'était pour nous, n'est-ce pas? Demanda-t-elle. J'acquiesçai, espérant la rapprocher. Au lieu de cela, elle explosa, tu exposes notre vie à tous. Et si ma famille voit ça? Sa peur était palpable. Et pour la première fois, je vis en elle non une amante, mais une femme prisonnière de ses chaînes. Je ne peux pas me cacher éternellement, répondis-je, la voix tremblante. Nous nous disputâmes violemment, et elle partit en claquant la porte, me laissant seule avec mes doutes. Le lendemain, un article dans la presse People spéculait sur ma vie privée. Louise, la voix rebelle, cache-t-elle un amour secret? Mon manager me conseilla de nier, mais je refusai. C'est qui je suis. Cette décision marqua un point de non-retour. Juliette revint, repentante, mais le mal était fait. Nous fîmes l'amour non. Nous nous réconfortâmes dans un silence chargé d'émotions. Pourtant, une ombre planait, son ex, Marie, qui réapparaissait, l'invitant à des expositions. C'est professionnel, jurait Juliette, mais je sentais la trahison couver. Ma mère, enfin, brisa le silence. Un appel, viens à la maison. Le cœur battant, j'y allai. Elle m'accueillit froidement, mais ses yeux trahissaient la fatigue. Ton chant.
Il me rappelle ta tante Elisabeth. Elle avoua tout, sa sœur? Lesbienne? Chassée par leurs parents? Morte seule d'une overdose. J'ai eu peur pour toi. Louise. Peur que tu finisses comme elle. Ces mots me déchirèrent. Mais en me chassant, tu as répété l'histoire, criai-je. Elle pleura, admettant son erreur, mais refusant encore d'accepter pleinement. Donne-moi du temps. Ce fut un début. Fragile. Au concours, je progressais, ma popularité grandissant. Des fans m'écrivaient, partageant leurs histoires de rejet. Ma voix devenait un symbole, émeuvant la nation. Mais personnellement, le chaos régnait. Un soir, je surpris Juliette au téléphone avec Marie. Je ne sais plus où j'en suis. L'entendis-je dire. Le monde s'effondra. Était-ce une trahison? Je la confrontai. Et elle avoua, j'ai peur de te perdre dans cette gloire. Mais Marie me comprend sans mots. Blessée, je partis, errant dans Paris. Sous la tour Eiffel illuminée, je composai une nouvelle chanson. Trahie par l'amour, pleine de douleur et de rage. Le lendemain, aux semi-finales, je la chantai avec une intensité qui fit taire la salle. Les juges, émus, me qualifièrent. Juliette m'attendit dehors. Pardonne-moi. C'était une erreur. Nous nous réconciliâmes. Mais la confiance était ébréchée. Et ma mère? Elle envoya un message, je suis fière de toi. Un pas. Mais insuffisant. Le secret familial éclata au grand jour quand un journaliste enquêta. L'histoire de ma tante fut révélée. Et ma mère, acculée, dut affronter son passé. Elle m'appela en pleurs, je t'ai perdu par peur. Reviens. Mais le vrai Otrao approchait. À la finale, je devais choisir, cacher mon amour ou l'assumer. Juliette, à mes côtés, murmura, fais ce qui te rend heureuse. La finale de La Voix de France se déroulait au Zénith de Paris. Une arène bondée de milliers de spectateurs. Leurs acclamations comme un raz-de-marée. J'étais nerveuse. Ma guitare en bandoulière. Prête à chanter mon âme. Mais en coulisses, les tensions bouillonnaient. Juliette était là. Mais distante. Ses yeux évitant les miens depuis notre dernière dispute. Ma mère avait promis de venir. Un geste symbolique après des mois de silence. Je veux te voir gagner, m'avait-elle dit au téléphone. Sa voix hésitante. Était-ce de la rédemption? Ou une façade? Je ne savais plus. Le thème de la finale était l'authenticité. Ironique. Pensais-je. Alors que ma vie était un tissu de mensonges et de vérités cachées. Mon concurrent principal, un jeune homme charismatique nommé Pierre, chantait des ballades pop sans profondeur. Moi, j'avais choisi Écho du passé, une chanson sur le pardon et l'acceptation, inspirée de ma tante Elisabeth. Avant de monter sur scène, Juliette me serra la main. Je t'aime. Quoi qu'il arrive. Ces mots sonnaient vrais. Mais une ombre persistait, Marie avait envoyé un bouquet de fleurs. Avec une carte ambiguë. Bonne chance. Ma muse. Jalouse. Je l'avais jeté. Le show commença.
Pierre passa en premier, récoltant des applaudissements polis. Puis ce fut mon tour. Les lumières m'aveuglèrent, mais je fermai les yeux, laissant ma voix s'élever. Dans la pluie de mes larmes, j'ai trouvé ma force. Les paroles coulaient, chargées d'émotion. Le public retint son souffle, puis explosa en ovations. En descendant de scène, je vis ma mère dans les loges VIP, les larmes aux yeux. Elle s'approcha, hésitante. C'était magnifique. Louise. Pour la première fois depuis des mois, nous nous embrassâmes. Je suis désolée, murmura-t-elle. J'ai eu tort. Ta tante. Elle méritait mieux. Et toi aussi. Ce moment de réconciliation fut interrompu par un scandale. Un tabloïd publia des photos de Juliette et Marie, enlacées lors d'une exposition. La petite amie de Louise infidèle, titrait l'article. Mon monde vacilla. Était-ce vrai? Je confrontai Juliette dans les coulisses. Explique-toi. Elle pâlit. C'était avant nous. Une vieille photo. Marie l'a liquée par vengeance. Mais le doute s'insinua. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Criai-je. Elle pleura, j'avais peur de te perdre. Le public votait. Et les résultats approchaient. Mais mon cœur était en miettes. Ma mère, témoin de la scène, intervint, l'amour est compliqué. Ma fille. Ne juge pas trop vite. Ces mots, venant d'elle, étaient un comble d'ironie. Les résultats tombèrent, j'avais gagné. La nation m'acclamait. Ma voix avait ému des millions. Mais la victoire sonnait creux. Sur scène, acceptant le trophée, je dédie ma win à ceux qui aiment en secret et à ceux qui apprennent à pardonner. Après le show, le chaos. Interview. Flash. Félicitations. Juliette disparut dans la foule. Je la cherchai. Paniquée. Ma mère me prit à part, va la retrouver. Ne fais pas comme moi avec ma sœur. Je courus dehors, sous une pluie fine ironie du destin. Juliette était là. Assise sur un banc. Trempée. Je ne mérite pas ton amour, dit-elle, la voix brisée. Je m'assis près d'elle. Si. Tu le mérites. Mais nous devons être honnêtes. Nous parlâmes des heures, déversant nos peurs. Elle avoua avoir flirté avec Marie par insécurité, sans aller plus loin. J'ai eu tort. Je pardonnai? Non, sans douleur. On recommence. Ensemble. Ma mère nous rejoignit. Surprise mais résolue. Juliette. Bienvenue dans la famille. Ces mots étaient maladroits, mais sincères. Pour la première fois, elle acceptait. Les mois suivants furent une renaissance. Mon album, Voix rebelle, devint un hit, avec des chansons sur l'amour LGBTQ+, inspirant des débats nationaux. Des associations me contactèrent, et je devins une voix pour les droits. Mais des conflits persistèrent. Ma mère luttait avec ses préjugés, assistant à des thérapies. C'est dur. Mais pour toi, je le fais. Juliette et moi affrontions la presse. Nos disputes publiques amplifiées. Un jour,
Un lettre anonyme arriva. Ta tante n'est pas morte comme on te l'a dit. Choqué. J'enquêtai avec Juliette. Nous découvrîmes qu'Elisabeth vivait en Espagne. Sous un faux nom. Artiste reconnu. Ma mère avait menti pour protéger la famille. Furieuse. Je la confrontai. Pourquoi? Elle s'effondra, j'avais honte. Elle m'a écrit. Mais j'ai ignoré. Cette révélation brisa quelque chose en moi. Mais aussi en elle. Je décidai de retrouver ma tante. Avec Juliette, nous voyageâmes à Madrid, un clin d'œil au flair espagnol dans notre histoire dramatique. Elisabeth, une femme de 60 ans aux yeux verts comme les miens, nous accueillit avec émotion. Ta mère a souffert, mais l'amour guérit. De retour, je forçai une réunion familiale. Larmes. Accusation. Pardon. Ma mère s'excusa auprès d'Elisabeth. Et un lien se reforma. Avec le succès vint la pression. Ma tournée nationale m'éloignait de Juliette, qui peinait à vendre ses toiles. Je suis heureuse pour toi. Mais je me sens invisible. Avoua-t-elle un soir par visio. Ces mots me poignardèrent. Étais-je en train de la négliger? Comme ma mère m'avait négligée? Un incident amplifia nos tensions. Lors d'un concert à Lyon, une fan obsessive m'approcha, déclarant son amour. Juliette, jalouse, accusa, tu aimes l'attention, n'est-ce pas? Notre appel dégénéra en dispute. Peut-être qu'on n'est pas faites l'une pour l'autre, lança-t-elle, regrettant aussitôt. Blessée, je me tournai vers ma musique, composant Cœur divisé, une ballade sur les amours fragiles. Le public l'adora. Mais personnellement, je sombrais. Ma mère, sentant mon désarroi, m'invita à dîner. L'amour demande des sacrifices. Louise. Ne laisse pas la gloire te voler ça. Ces conseils, venant d'une femme qui avait tout sacrifié à ses peurs, étaient précieux. Elle avait changé, participant à des groupes de soutien pour parents d'enfants LGBTQ+. Elle luttait pour se racheter. Juliette et moi nous réconciliâmes lors d'un week-end à la campagne, en Normandie. Promenade sur la plage. Confidence au coin du feu. Je t'aime plus que tout, murmura-t-elle. Nous décidâmes de vivre ensemble, officiellement. Mais un nouveau choc, Elisabeth tomba malade. Un cancer. Elle m'appela, viens. J'ai des choses à te dire. Avec Juliette et ma mère, nous volâmes à Madrid. À son chevet, elle révéla un secret, elle avait composé des chansons pour moi. Enfant. Envoyées à ma mère qui les avait cachées. Pourquoi, demandai-je à ma mère. En larmes. Par jalousie. Elle était libre. Et moi prisonnière. Cette confession libéra des années de ressentiment. Elisabeth nous unit dans le pardon avant de s'éteindre paisiblement. Son décès fut un tournant. J'annulai des concerts pour le deuil, priorisant la famille. Ma mère et moi nous rapprochâmes. Elle acceptant pleinement Juliette. Vous êtes belles ensemble, dit-elle un jour, nous faisant rougir. Le public, ému par mon histoire partagée en interview, me soutint. Mon album grimpa aux charts. Ma voix devenant un symbole de résilience.
Mais la gloire avait un prix, des rumeurs de rupture avec Juliette circulèrent, alimentées par des photos truquées. Un soir, à Paris, lors d'un gala, Marie réapparut, provocante. Juliette mérite mieux. Furieuse, je la repoussai, mais le doute revint. Juliette, apprenant l'incident, explosa, tu ne me fais pas confiance. Notre plus grande crise. Elle partit chez une amie, me laissant seule. Je composais frénétiquement, canalisant la douleur. Ma mère intervint, va la chercher. Montre-lui ton cœur. Je l'écoutais. Devant son atelier, sous la pluie encore elle. Je chantais une sérénade improvisée. Sans toi, ma voix n'est que silence. Juliette sortit, en larmes, et nous nous embrassâmes, scellant notre engagement. Le temps guérit. Nous adoptâmes un chat, symbole de notre foyer. Ma carrière évolua, je créai une fondation pour les jeunes LGBTQ+ rejetés. Inspirée de mon histoire. Ma mère devint une alliée, témoignant publiquement. J'ai perdu ma sœur par ignorance, je ne perdrai pas ma fille. Ces mots émurent la nation autant que ma voix. Pourtant, des décisions difficiles persistaient. Une offre hollywoodienne, un film sur ma vie. Accepter signifiait exposer tout. Risquer la privacy. Juliette hésita, et nous? Nous en débattîmes des nuits entières? Pesant les pros et cons. Finalement, je refusai. Ma vie est à nous. Pas au monde. Cet choix renforça notre lien. Un an après le concours, lors d'un concert anniversaire, je invitai ma mère et Juliette sur scène. Cette chanson est pour vous. Mes amours. Le public, debout, applaudit notre famille recomposée. Les années passèrent, tissant un tapis de joie et de peine. À 30 ans, j'étais une artiste établie. Ma voix toujours porteuse d'émotions brutes. Juliette et moi avions acheté une maison à Montmartre, où elle exposait enfin ses toiles avec succès. Notre amour, forgé dans le feu, était solide, bien que marqué par des cicatrices. Ma mère, à la retraite, vivait près de nous, participant à nos dîners dominicaux. Elle avait écrit un livre sur son parcours. Pardon d'une mère? Un best-seller qui aidait d'autres familles. Tu m'as sauvée, Louise, me disait-elle souvent, les yeux humides. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Un scandale ressurgit, des lettres d'Elisabeth révélèrent que ma mère avait intercepté des aides financières pour elle. Par peur du scandale. Confrontée, elle avoua, j'étais égoïste. Cette trahison rouvrit des plaies. Juliette me soutint, le pardon n'est pas linéaire. Nous traversâmes cette tempête ensemble. Ma mère s'excusant profondément, réparant par des dons à des associations. Mon plus grand défi vint avec la maternité. Juliette et moi désirions un enfant. Adoption ou PMA? En France, c'était possible, mais controversé dans certains cercles. Ma mère, initialement hésitante, nous encouragea, un enfant mérite de l'amour. Peu importe la forme. Après des mois de procédure, nous accueillîmes une petite fille, Élise, adoptée. Sa présence transforma tout, rire, nuit blanche,
Amour inconditionnel. Ma voix. Dans des berceuses. La calmait. Pourtant. Des voix conservatrices critiquaient. Une famille non traditionnelle? Je répondis par une chanson. Famille du cœur. Défendant notre droit. Le public. Divisé. Débattit. Mais beaucoup nous soutinrent. Un soir. Élise malade. Je veillais à son chevet. Juliette murmura, regarde ce qu'on a construit. Ma mère. Venue aider. Ajouta, je suis fière de nous toutes. Le climax final survint lors d'un concert pour les droits LGBTQ+. Une menace anonyme, ta voix s'éteindra. Paniqué. Je faillis annuler. Mais Juliette insista, chante pour nous. Sur scène, entourée de ma famille, je livrai une performance inoubliable, transformant la peur en force. Le public, uni, chanta avec moi. À la fin, ma mère monta, ma fille m'a appris l'amour vrai. La nation fut émue, des lois progressèrent. Notre histoire devint un symbole d'espoir. Aujourd'hui, sous une pluie fine toujours elle, je marche avec Juliette et Élise. Ma voix, qui a ému des millions, trouve sa paix dans leur rire. Les conflits passés nous ont rendus plus forts, humains.